Aku ngecek pertama ngopi gini gak nasi turu. Bengi. Malam minggu malamnya malam jadi ini sih malamnya kayak malam corona. Yang malam corona kayak wong malam minggu kan. Malam minggu nih malam minggu corona. Jadi hari ini katanya direwei atau dilarang jauh-jauh. Dilarang jauh-jauh main-main. Dilarang jauh-jauh main dari rumah. Kalau jauh-jauh nanti ada satpol PP. Nah, ini bisa ketangkap. Kalau ketangkap nanti bisa dihantam. Kalau dihantam bisa berabe. Urusannya nanti berabe. Nah, malam minggu ya kayak gini sepi. Ya kalau yang rame-rame sebagian sepi ya sepi, sebagian rame ya rame. Kayak gini. Olah truk dinan. Malam minggunya ya malam minggu kayak gini sepi gimana ya, malam minggu sepi kayak malam Jumat. Kalau malam Jumat kayak malam minggu ya agak rame-rame sepi. Tapi kalau malam minggu yang kayak gitu-gituan ya rame. Tapi kalau malam minggu kayak gini ya sepi. Soalnya malam minggunya nggak ada temennya. Temennya cuma apa ya, nggak punya temen, cuma temen aja angkrik atau walang-walang. Wush. Wik ono cewek lho, ono cewek diceluk wik ngono. Ono cewek cah nom-nom nongkrong ya diceluk wik. Diceluk wik diceluk tambah kemaine karuan. Wah, kaya ngono kae. Seneng-seneng jenenge cah nom-nom malam minggu nyen seneng-seneng. Ora cah nom-nom ya ora seneng.
Sing ngene cah nom-nom malam minggu nyandur seneng-seneng. Ya kaya apa? Ngono kuwi. Ngogar ngakir ape dhewe. Wah, ane jendolan bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ono acara pernikahan, acara apa? Ya paling acara pernikahan atau acara pengajian. Sopo masih ngaco ya aki malam minggu ya sing ngaco ya akeh. Nang kono nang kono. Malam minggu sing do nganco ya akeh foto ae. Tekane kok kene terus. Anyen dalane iki anyen tekane kene tok. Nah, tekan kene ya dalane ya ora kene. Mobile ngono bisa. Wis ana mobile. Udah nyampe ke balai desa. Udah ana apa neh jendolan kok rak sithik. Jendolane rak sithik. Sepi wis. Ada jam 09.00 wis kampung ini sepi. Sepine karuan kok kuburan. Di namanya tuh kampung kuburan. Wush, ono fiksane digeser nang tengah dalan.